La piedra y el río. En un valle silencioso, rodeado de montañas cubiertas por la neblina del amanecer, un pequeño río descendía suavemente entre las rocas. Sus aguas, claras como un pensamiento puro, se deslizaban sin prisa, cantando con el murmullo de la vida. En la orilla, una piedra gris reposaba desde hacía siglos. Había visto pasar inviernos y primaveras, tormentas y soles ardientes, sin moverse jamás. Cada día, el río la rozaba con ternura, intentando convencerla de dejarse llevar, pero la piedra respondía con silencio y peso. No puedo moverme, decía la piedra en su quietud. Mi fuerza está en permanecer. Y la mía, susurraba el río, en seguir. Ambos se miraban sin mirarse, el uno con la paciencia del tiempo, el otro con la sabiduría del fluir. Una mañana, tras una larga lluvia, el río creció. El agua rodeó la piedra con más fuerza que nunca, y por primera vez en siglos, una leve grieta se abrió en su superficie. El río no celebró. Solo siguió su curso, sabiendo que toda grieta es el principio de un cambio. El susurro del cambio. La lluvia cesó, y el cielo se limpió lentamente, como si alguien lo hubiera lavado con la misma agua que aún corría por el valle. El río seguía su camino, y la piedra, aún inmóvil, sentía algo nuevo, una suave vibración en su interior. No era dolor, era vida. Durante siglos había creído que su propósito era resistir. Si permanezco firme, pensaba, nada podrá dañarme. Si no me muevo, el tiempo me respetará. Pero el tiempo nunca pide permiso. Llega en forma de agua, de viento, de silencio. El río, paciente como un maestro, volvió a hablar. No quiero destruirte, dijo. Solo quiero que veas lo que hay más allá. ¿Más allá de qué?, preguntó la piedra con un eco antiguo. Más allá de ti misma. El río continuó acariciándola, día tras día, con constancia, con ternura. Cada roce del agua era una palabra que decía, suelta. Cada gota que se deslizaba sobre la grieta, una semilla de cambio. La piedra comenzó a sentir el calor del sol distinto, más profundo. Ya no era solo un astro lejano, era un espejo que iluminaba su cansancio. Y por primera vez, la piedra se dio cuenta de cuánto pesaba su propio deseo de permanecer igual. El río cantaba bajito, una melodía que hablaba de viaje y renacimiento. Y aunque la piedra aún no lo comprendía del todo, algo dentro de ella empezaba a despertar. El diálogo del silencio. Pasaron los días, y el valle volvió a llenarse de luz. Las montañas, quietas y majestuosas, observaban aquel lento encuentro entre la piedra y el río, como si presenciaran una conversación ancestral entre el ser y el tiempo. El río no hablaba con palabras, sino con movimiento. Su voz eran los remolinos que giraban, las hojas que flotaban en su superficie, las gotas que caían sobre la piedra y se deslizaban suavemente, una tras otra, sin cansarse nunca. Y en cada roce, dejaba un mensaje invisible. Nada permanece igual cuando se entrega al amor del movimiento. La piedra, en su aparente silencio, también respondía. Cada grieta nueva era una palabra que decía: tengo miedo. Durante tanto tiempo había creído que ser fuerte era no cambiar, que resistir era su única forma de existir. Pero ahora comprendía que esa fuerza también la había convertido en prisionera de sí misma. Dentro de su dureza, había una ternura que había olvidado sentir. Una tarde, cuando el sol descendía entre los picos y el cielo se teñía de naranja, el río habló nuevamente. Tu forma no te define. Tu quietud no te protege, solo te adormece. ¿Y si al dejarme llevar me rompo?, preguntó la piedra. Entonces conocerás lo que realmente eres. El río siguió su curso, tranquilo, sin esperar respuesta. Y en la noche, bajo un manto de estrellas, la piedra pensó en esas palabras. Por primera vez, no trató de resistir al agua. Permitió que el río la tocara sin oponerse. Sintió el roce constante como una caricia de la vida misma. Sintió que no todo lo que cambia se pierde, y que a veces, ceder no es rendirse, sino confiar. El agua, en su eterna sabiduría, sabía que el tiempo haría el resto.
Porque incluso la roca más dura se vuelve suave cuando aprende a escuchar el canto del río. Y en ese silencio compartido, ni de piedra ni de agua, sino del alma, comenzó la verdadera transformación. La rendición del alma. Las estaciones pasaron como suspiros. La piedra seguía allí, pero algo dentro de ella había cambiado. Ya no era la misma masa impenetrable de antes, el agua había ido puliendo sus bordes, suavizando su aspereza, borrando lentamente las cicatrices de su pasado. Cada gota, cada corriente, había trabajado sin prisa, sin intención de dominarla, solo de acompañarla. Y esa paciencia infinita del río se convirtió en una lección silenciosa. El cambio no llega por la fuerza, sino por la constancia del amor. Una mañana, cuando la neblina cubría el valle como un manto de silencio, la piedra sintió algo distinto. Una ligereza nueva. Como si parte de su peso se hubiera disuelto junto al murmullo del agua. ¿Qué me estás haciendo?, preguntó, con una voz casi dulce. No te hago nada, respondió el río. Solo te devuelvo a ti misma. La piedra guardó silencio. Recordó sus siglos de quietud, de resistencia, de orgullo. Y comprendió que no era el agua la que la estaba cambiando, sino su propia decisión de dejarse tocar. El río siguió hablando, con esa sabiduría que solo tienen las cosas que fluyen sin miedo. Mira a tu alrededor. Todo cambia, las montañas, el cielo, las hojas que nacen y mueren. ¿Por qué tú habrías de ser distinta? Porque tengo miedo, susurró la piedra. Todos lo tenemos, dijo el río. Pero el miedo solo existe antes del salto, nunca durante él. El día avanzó lentamente. El sol se reflejaba sobre el agua, creando destellos dorados que danzaban sobre la superficie. Y por primera vez, la piedra sintió belleza en aquello que antes temía, el movimiento, la entrega, el no saber a dónde la llevaría la corriente. Cerró sus grietas al pasado y las abrió al presente. Y en ese instante, una pequeña parte de ella se desprendió. Un fragmento minúsculo cayó al agua y fue arrastrado suavemente río abajo. La piedra lo observó desaparecer, y en lugar de tristeza, sintió paz. Porque comprendió que no había perdido nada, solo había comenzado a fluir. El río guardó silencio, como si respetara aquel momento sagrado. Solo el sonido del agua quedó, repitiendo una verdad que la piedra nunca olvidaría. La rendición no es derrota. Es regreso. El viaje del desprendimiento. El fragmento que se había soltado de la piedra siguió su camino, mecido por el río como un niño recién nacido en brazos de su madre. Mientras descendía, tocaba otras piedras, rozaba raíces, reflejaba la luz del sol, y comprendía que, aun siendo pequeño, era parte de algo infinito. La piedra, desde su lugar en la orilla, lo observaba desaparecer. Durante un instante sintió un vacío, un leve temblor en su interior, como si algo la llamara desde lejos. Pero luego, ese vacío se transformó en calma. Era un silencio distinto, no el silencio de la inmovilidad, sino el de la aceptación. El río, testigo de aquella entrega, habló con ternura. Lo que dejas ir no se pierde, solo cambia de forma. ¿Y si todo de mí se va?, preguntó la piedra. Entonces, serás completamente libre. Las palabras resonaron dentro de ella, suaves pero profundas. Se dio cuenta de que su miedo a desaparecer era, en el fondo, miedo a descubrir su verdadera naturaleza. Había creído que su identidad dependía de su forma, de su peso, de su permanencia. Pero, ¿y si la vida era precisamente eso que siempre había evitado? ¿El fluir, el soltar, el transformarse? Los días siguieron pasando, y con ellos, más fragmentos se desprendían, no por violencia, sino por una especie de liberación natural. El río no se apresuraba, sabía que cada desprendimiento era una oración silenciosa, una lágrima antigua que por fin encontraba descanso. Cada parte que se iba llevaba consigo una memoria, una historia, un miedo antiguo. Y, sin embargo, lo que quedaba en la piedra era más liviano, más puro, más consciente. El valle entero parecía participar de esa metamorfosis. Los árboles inclinaban sus ramas hacia el agua, las aves cantaban sobre el cauce, y el viento susurraba entre las montañas,
como si celebraran la renuncia de la piedra a su propio peso. Esa noche, bajo una luna redonda y serena, la piedra habló casi en un suspiro. He pasado siglos queriendo ser fuerte, y solo ahora entiendo que la verdadera fortaleza está en saber rendirse. El río respondió con una caricia. No necesitaba palabras. Porque cuando el alma se abre al fluir, incluso el silencio se vuelve sagrado. Y así, la piedra empezó a amar su propio proceso. Ya no deseaba ser la misma. Comenzó a esperar con humildad el día en que, finalmente, pudiera unirse al viaje del agua. La disolución del yo. Los días se fundieron con las noches, y las estaciones comenzaron a girar como un círculo perfecto. El río seguía su curso, inmutable en su movimiento, y la piedra, cada vez más ligera, había aprendido a escuchar sin miedo. Ya no luchaba contra el agua. Permitía que cada corriente la tocara, que el tiempo la acariciara. Y en ese acto de entrega, descubrió algo que siempre había estado allí. Un pulso, un ritmo silencioso, una vida que no venía de fuera, sino de dentro. El río le susurró una tarde. No eres distinta de mí. Solo te has creído separada. Pero yo soy piedra, respondió ella, dura, pesada, quieta. Y yo también tengo fondo, dijo el río, pero eso no me impide fluir. El eco de esas palabras vibró en su interior. La piedra cerró los ojos del alma y recordó su largo viaje inmóvil. Cuántas veces el sol había pasado sobre ella sin ser sentido, cuántas lunas habían brillado sin despertar su corazón. Ahora, en cambio, sentía cada reflejo, cada sombra, cada instante. El tiempo ya no era un enemigo, era una danza. Un día, una corriente más fuerte la tocó. No fue violencia, fue destino. La piedra se movió apenas un poco, un leve giro. Y el suelo bajo ella se desmoronó suavemente. Por primera vez en toda su existencia, la piedra comenzó a deslizarse. Sintió vértigo, miedo, asombro. Pero también una alegría profunda, antigua, primitiva. El río la recibía con amor, como una madre que abre los brazos a un hijo que por fin se atreve a volver. No te llevaré lejos de ti, le dijo el río. Solo te recordaré quién eres. Y la piedra, al sentirse mecida por el agua, comprendió algo esencial. Que no había nacido para resistir, sino para fluir. Que no había sido creada para oponerse al cambio, sino para formar parte de él. Sus bordes duros comenzaron a disolverse. Sus grietas se llenaron de luz líquida. Y su antigua forma empezó a confundirse con el curso del río. En esa unión, no hubo dolor, solo una inmensa quietud. Una quietud viva, que respiraba y cantaba. Ya no había piedra ni río. Solo un mismo pulso, un mismo latido, una misma verdad. Todo lo que se suelta, vuelve a la totalidad. El valle, testigo eterno, permanecía en silencio. Y en ese silencio, algo nuevo había nacido. La paz que surge cuando el alma deja de resistir lo que siempre fue amor. La unión con el todo. El río avanzaba hacia el horizonte, reflejando el amanecer en su piel líquida. La piedra, ya apenas reconocible, se había convertido en algo más sutil, más cercano a la esencia que al cuerpo. Ya no sentía peso, ni borde, ni límite. Solo un suave fluir, una presencia sin forma. El río la llevaba consigo, pero ella ya no sentía que se movía. Era el río mismo quien respiraba a través de ella. Por primera vez, no había separación entre el movimiento y el ser. Las voces del valle llegaban como ecos dulces. El viento entre los pinos, el canto de los pájaros, el murmullo de la corriente. Todo era una sola sinfonía. Nada estaba afuera, nada dentro, todo era un mismo espacio de conciencia, vibrando en calma. El río le habló una última vez, aunque su voz ya no era ajena, sino la suya propia. ¿Ves? Nunca fuiste piedra. Solo eras parte del viaje del agua, tomando una forma para aprender el peso de la quietud. ¿Entonces, nunca estuve sola? Preguntó ella. Jamás. Solo soñabas con ser separada. La piedra, o lo que quedaba de ella,
comprendió que incluso su resistencia había tenido un propósito. Había aprendido de la dureza, del silencio, de la espera. Había aprendido que la inmovilidad también enseña, que la quietud es un espejo donde el alma se descubre. El río la llevó a una curva amplia donde el sol tocaba el agua como un fuego dorado. Allí, por fin, su esencia se mezcló por completo con la corriente. No hubo sonido, ni forma, ni despedida. Solo una expansión luminosa, una respiración sin cuerpo. El tiempo pareció detenerse. Todo el valle, toda la montaña, todo el cielo, eran uno. Y en esa unidad, una voz, que no venía de ningún lugar, susurró. Nada muere. Todo cambia de forma para recordar que es eterno. El río siguió fluyendo. Y en cada reflejo del agua, en cada onda que tocaba una orilla, había un rastro invisible de aquella piedra que un día aprendió a soltar. Porque quien se disuelve en el fluir, no desaparece. Se convierte en el canto del mundo. La unión con el todo. El río avanzaba hacia el horizonte, reflejando el amanecer en su piel líquida. La piedra, ya apenas reconocible, se había convertido en algo más sutil, más cercano a la esencia que al cuerpo. Ya no sentía peso, ni borde, ni límite. Solo un suave fluir, una presencia sin forma. El río la llevaba consigo, pero ella ya no sentía que se movía. Era el río mismo quien respiraba a través de ella. Por primera vez, no había separación entre el movimiento y el ser. Las voces del valle llegaban como ecos dulces. El viento entre los pinos, el canto de los pájaros, el murmullo de la corriente. Todo era una sola sinfonía. Nada estaba afuera, nada dentro, todo era un mismo espacio de conciencia, vibrando en calma. El río le habló una última vez, aunque su voz ya no era ajena, sino la suya propia. ¿Ves? Nunca fuiste piedra. Solo eras parte del viaje del agua, tomando una forma para aprender el peso de la quietud. ¿Entonces, nunca estuve sola? Preguntó ella. Jamás. Solo soñabas con ser separada. La piedra, o lo que quedaba de ella, comprendió que incluso su resistencia había tenido un propósito. Había aprendido de la dureza, del silencio, de la espera. Había aprendido que la inmovilidad también enseña, que la quietud es un espejo donde el alma se descubre. El río la llevó a una curva amplia donde el sol tocaba el agua como un fuego dorado. Allí, por fin, su esencia se mezcló por completo con la corriente. No hubo sonido, ni forma, ni despedida. Solo una expansión luminosa, una respiración sin cuerpo. El tiempo pareció detenerse. Todo el valle, toda la montaña, todo el cielo, eran uno. Y en esa unidad, una voz, que no venía de ningún lugar, susurró. Nada muere. Todo cambia de forma para recordar que es eterno. El río siguió fluyendo. Y en cada reflejo del agua, en cada onda que tocaba una orilla, había un rastro invisible de aquella piedra que un día aprendió a soltar. Porque quien se disuelve en el fluir, no desaparece. Se convierte en el canto del mundo.